Unlike most castles, there's always the worrisome, less fortunate trying to storm the gates. No longer. At Executive Intruder Extermination Service, we'll ensure that you'll live in a fortress and live your life worry-free. With my vindictive and backstabbing personality, I always knew I'd be successful. But there's a price to pay. Money gives me freedom. Freedom to be scared of things that normal people don't have to worry about. When it comes to people trying to get a buck off me or come knocking, I turn to outside help. Your home will be surrounded by only the best security equipment. Razor wire, Dobermans, landmines, night vision, and motion sensors. And if a stranger or unwanted relative should make it inside, all of your doors will be wired with bombs. But what about when my children need to go to school? Your children will be equipped with bulletproof vests, and depending on if they attend public school, stun guns and mace. When you're successful, nobody wants to be bothered. I'll slaughter anyone who even thinks of harming my family with Executive Intruder Extermination Service. They do it for me. Call today for your free home demonstration. The world is a dangerous place. For you, it doesn't have to be. Radio Variety Show. Bon dia, bon dia! Bo ta den sintonia di Djis Party na Waves FM. Yay! Yes guys, bon bini, bon bini, bon bini, bon bini. Welcome. Si bo a caba di sintonisa, esaki ta Djis Pa Hari Radio Variety Show right here on Waves FM 107.5. Bai poco poco riba carretera di Aruba. Mi tin cu keda menciona, si, please, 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 ta birando drukkers en drugs, mas auto. Temporada dan druk di november, december. Dus please, shona. Bai poco poco, be safe, be safe, be safe, be safe, be safe, be safe. Ma Danki. fastidia bo ka am suficiente? Ah, so mi ta mi ta bieu, mi ta bieu. Mi ta bieu. A mi tin hopi pasenshi. Ta test bo, mi ta Poco test bo. pasenshi. Si, a haya pasenshi. Ora sa. Test mi ta test bo, Ai, test mi si. test bo. Ah, steady, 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 steady. Bon, pasenshi ta on. Si, Ku bai si, tuma si. curso ka bo. E djaluna aki, mama ta djaluna, mama sa. Yes. Normalmente djaluna ta habri sin paciencia, pero mama sa, nos a rust uit hopi e weekend. Bon dia pueblo. Nos tin special guestnan den cas awe hunto cu nos. Nos amigonan di Stichting Hunto. Saludos. Por pa Stichting Hunto den introduci sintonia. boso mes un rato pa esnan cu no conoce. Con ta bay mi amigo? Bon dia. Na prome lugar danki pa e invitacion. Mi nomber ta Marcelino Mauricio, mi ta zorgmanager na Stichting Hunto. Zorgmanager, kiko esei ta enserá? Esei ta enserá ku pa e parti di manehá e diferente departamentonan ku tin den Stichting Hunto. Ok, ok, dus ta hopi trabou. Hopi trabou, sigur ku si. I bo tin bo tin un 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 help of ta bo so ta enkargá ku mayoria di No, of bo tin tòg un. No, tin e e e e e direksie tin i tambe tin supervisor i tin managernan tambe ku ta Esunnan ku ta dirigí e departamentonan. Awor, si mi, si mi mag di interject ku un pregunta. Kiko eigenlijk, djis pa, in a nutshell, kiko eigenlijk ta Stichting Hunto? Ta un soort di overkoepelend orgaan? Pa, kiko, kiko ta pa, pa, pa situashon sosial? Kiko, kiko ta eigenlijk? Stichting Hunto ta un, un, un fundashon ku a lanta ku nos ta bisa ta pa e parti di salú mental básiko. Ya? Anto e salú mental básiko na ku e parti di psikososial, kaminda ku tin un departamento esei ta na Dakota na Appledam, kaminda nan tin di fo'i hóben te na adulto, nan ta duna parti psikososial i tambe nan tin psikólogonan. Ku ta sòri pa e problemanan psikológiko i problemanan sosial pa nan kohe nan huntu. Pasobra hopi bia bo ke lòs nan fo'i otro, pero problemanan sosial, laga mi kohe un ehèmpel simpel, un hende ku tin finansiële strès, strès finansiero, e por hañ'el psikológikamente e por tin efecto riba Afecta, dje. sí. Juist. Ya, ku hende no ta drumi bon, ku e ta preokupá kon e ta sali for di e problema aki. Dor di esei por hiba un hende tambe ku hende por sinti el e deprimí, un hende ta sinti ku e ta desesperá. Ta chupa tur bo energia. Exactamente, ke men di e ora ei bo por haña bo ku pa e motibu ei bo tin un problema psikológiko ku bo tin ku buska yudansa p'e. Banda di esei. Nan tin tambe e parti di adikshon, ku tambe ku ta e parti ku ami ta bisa hopi bunita. Ami a traha na diferente pais aki den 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 Karibe. To bo ta mira ku un di e kosnan ku ami ta haña hopi speshal ku Stichting Huntu tin, nan tin un karusèl pa e trato di adikshon. Anto kiko mi ke mende kesei? For di personanan ku tin problema ku adikshon ku ta ambulante riba kaya, nan tin un tim ku ta aserká e hendenan ku ta sera kontakto. Dor di e kontakto ku nan sera ku e grupo aki di enfoke, nan ta sòru tambe pa guia e persona aki pa e persona aki por drenta Un walk-in, kaminda na e walk-in ei e hende por stabilisá, e ta haña e ta haña un trankilidat pasobra enanan e por drumi, e por baña i e por kome. Ya, enan bo ta tin un tiki struktura, un tiki stabilidat pa e persona ku ta biba ambulante riba kaya. E e di tres fase den e karusèl ta e parti di Interná bo den un klínika pa bo traña tratamentu di adikshon. Enton esei ta na Sentro Colorado. Anto ora bo kaba, ku tambe ta hopi importante ku nos ta lubidá riba dje, ta e kuido despues. Pasobra e kuido despues, ora bo ta den un den un klínika, eksaktamente, ora bo ta den un klínika, bo ta safe, tòg? Bo tin tur seguridat. Pero ora bo sali, ta einan e realidat di bida ta kuminsá. Ta einan bo ta bai den bo ambiente bèk. Social, einan bo por topa bo amigunan bieu, awor kiko bo a siña, awor kon bo tin ku siña, den pone den práktika pa bo mantené esei pa bo no haya rekaida. Ya? Anto nan ta Stichting Huntu ta pensa despues tambe pa bini ku kasnan di guia, begeleid wonen. Ya? So esei tambe ta un algu no, un hende mester haña bibienda. Bo si bo tin un dak riba bo kas, un dak riba bo bo kabes, bo no tin un stabilidat tampoko, no? Anto esei tambe ta un di e partinan ku tin. Anto e ora ei bo ta mira ku kompletamente Stichting Huntu ta Acapará completamente e yudansa básico di salú mental na Aruba. Awo, mi mi ta bai un tiki off topic awo ku ku Marcelino. Sí. Awo ku Marcelino menshoná e parti ei di vivienda, mi mente kai ariba loke nos tabata papiando anteriormente over di e tereno enanan di lago. Ya ku nos ta bai hasi tereno ei limpi. Esaki ta un bon inisiativa, un bon idea enanan pa purba pa pasobra di un manera e ta e ta ya mi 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 no sa si mi ta e ta e ta e right correlation pa hasi e ta serka di Centro Colorado tambe dus bo tin un área enanan hopi similar na e Centro Cuido hopi similar na Lo ta great lo ta great. Na komo ta bisa e e e E instancianan tambe cu tin tehuis, dus di manera di papia, no? Dus esey no ta un mal idea. Just throwing that out there, sorry. E lo ta nice, e lo ta nice. Awor e parti di depresion, amigo, pesey m'a m'a invita bo kinana pasobra e ta un cos cu e ta un tabu masha grandi mes di tur e tabu, lista di tabunan cu nos tin kinan den Caribe. So no ta, mi durf a bisa den Caribe pasobra ta, mi no ta kere ta isola na Aruba so. No. Ta kere den tur nos islanan nos tin e retonan similar. Yes. Por ta den riba Aruba ta un tiki otro ku na Kòrsou, ku na Boneiru, pero ku nan tambe ta enfrentando kos den salud mental, depreshon i no papia di dje vooral. Ki ta bo pensamentu di esei? Bon, bo sa, mi mes ta bini for di Boneiru, m'a traha enanan den salud mental i despues tambe m'a bira direktor di parti sosial. Anto mi a mira tur dos parti, anto mi ta kere ku manera bo ta trese dilanti e ta un tabú, pero mi a mira si ku na Boneiru nan a kuminsá ku un programa na radio ku ta kibra tabú. Nice. Oh. Anto e ideanan mi mes a yega di bai pa mi mes konta mi parti di privá kiko a pasa mi ku mi tambe pasa den un periodo di depreshon. Pero tambe mi a bai ku un kliente ku tin 24 aña clean, un hende muhé, ku mi ta bai kuné hopi bia diferente kaminda ku mi tene charla na Boneiru, mi ta bai ku e señora aki, pasobra e señora aki a pasa hopi kos, depreshon severo el a pasa, anto kuné mi a bai radio tambe pa nos por a kombersá pa kibra e kadena ei di tabú, e bèrgwensa ku nos tin pa kombersá over. Di depresion, anto hopi bia depresion. severo por hiba bo ku bo ta kuminsá haña pensamentu, anke ku mi ta smile ku bo, anke ku mi ta papia bunita ku bo, pero bo no sa ku den mi kabes ta pasando, ku mi ta pensa ta e úniko solushon pa e sufrimientu ku mi tin mentalmente, emoshonalmente, sikológikamente, bo ta kuminsá pensa mi ke sali for di bida. Den bo eksperensia, baha yele Ku e hende hòmber òf e hende muhé òf tur dos ta struggle mesun kisa? E no ta diferensia? E no ta diferensia, e ta diferensia. Mi ta kere ku hende muhé pasobra nan ta hende muhé ta mas habrí pa kombersá, no? Anto nos hende hòmber ta mas será. Ku ora ku kos ta toka nos ku ta ku ta hopi emoshonalmente nos ta manera nos ta drenta nos cave mas tantu. Ya, nos ta bai nos cave i dena nos ta buska nos Protekshon, pero kaminda ku esei no ta e protekshon, pasobra e emoshon no ta kita. Ya, pasobra bo no por kompartí ku esei. Anto hopi bia nos hende hòmber bo ta mira ku nos ta pensa ku mi konta mi amigu, mi amigu ta pensa ku mi ta debel. Sí, mi ta swak. Ya, mi ta Bira swak. hombu. Bira hombu, eksaktamente. Kame e reakshon ku mi haña ta sera mi mas tantu. Ya, anto. Bo tin ku buska un hende di konfiansa ku bo ta konfia komo hende hòmber pa bo por pa bo por share lokual ku ta pasa den bo kabes, lokual ku bo ta sinti ku lokual no. Anto ta p'esei mi mi ta dis keda para un ratu no over nos papia over di depreshon. Depreshon tin e parti ku ta leve. Bo tin depreshon ku ta moderá i bo tin depreshon ku ta severo. Ke mene ta tres tipo di depreshon tin. Ya? Klasifiká. Eksaktamente, bo tin ku klasifiká nan. Manera si mi ku esun leve, bo ta mira kaba bo tin ménos energia. Bo ta keda ta kansá, bo ta di trabou ku tur esei no. Eksousto. Eksaktamente. Bo tin ménos energia. Bo ta eksperenshá ku bo interes i plaser ta mengua den aktividatnan. Ami ku un ehèmpel, ku bo ta un hende ku ta gusta kana, train futbòl, bo ta mira ku e ta kuminsá baha. E e e plaser ei e ta kuminsá baha. E dopamina no ta ta yega. Eksaktamente. Bo ta kansa liye i bo ta iritabel. Ya, kiko ku hende bisa bo ya bo ta kla pa ataká. Ya, so bo ta bira iritabel. Bo tin tambe problemanan ku drumimentu. Ya, bo ta drumi manera bo ta drumi antes. So kiko? Bo tin e preokupashon den bo mente. Kos ta bezig den bo mente. Ke tu bai bo ta, loke bo subi bo kama bo drumi, ta manera awor bo ta bai evaluá bida, pelikula ta keda pasa den bo kabes, tur e kosnan, tur e susesonan ku a pasa ta stroba bo di drumi. Bo ta kuminsá sinti sintimentunan intrankil i e otro kos, bo ta kuminsá ku pensamentunan negativo. Anke ku bo ta rondoná dor di hendenan positivo, pero abo si ta pensa negativo. Ey, bon, ta kiko e gai kiko e men di ku mi? Sí, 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 sí. Ey, ta manera ta puña ta tira pa mi. Sí, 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 sí. Ya? Manera ta bully, ta bully mi. Ta bo ta kuminsá pensa kaminda un no ta un ta realidat, pero abo si ta sintiel ora ku bo ta den E depresion leve. Depresion moderá, generalmente bo tin mas difikultat pa realisá bo aktividatnan i trabou, ya, diario. Bo ta kuminsá sinti, ai no, mi ta mèldu si kowel. Mañan atrobe bo ta lanta, mi tin mucha energia, ai mi ta bolbe keda kas. Kaminda bo no ta bai para ketu ku ta señalnan, ku ta síntomanan. Di depreshon. Y esei nan por hasi bo pio tambe. Exactamente, ya. En bes di bo por sali pafó. Exactamente, ya. Bo ta kuminsá sinti bo tin poko mas energia. Tur hende kuminsá mira, hey, mi no tin energia manera antes. Manera bo ta sali ku bo yunan, ay no, ey bo sa dushi awe ke, ay no, bai bai ku nan. Ta sinta na kas wak televishon. So bo energia kuminsá baha. Difikultat pa bo konsentrá. Nada bo no ta kaba. Kaminda ku ántes bo ta kaba tur bo kosnan, awor bo ta mira ku bo no por konsentrá bon, bo tin difikultat ku bo no por kaba e lokualnan ku bo tin ku kaba kuné. Ya. Otro sintimentu, bo ta sinti bo mes deprimí. Ha, bo ta sinti, Hepa, ta ki ta pasa ku mi? Tin kosnan ku normalmente mi ta pa duna mi opinion, pero bo no ta duna bo opinion mas, so bo ta deprimí. Ya. Tur lokual ku bo saka for bo boka ta negativo. Ya. Bo ta sinti bo físikamente kansá i indesiso. Bo kurpa ta kansá, bo ta sinti bo kurpa ta hasi doló. I bo ta bira indesiso, bo no por tuma desishon. Bo ta keda drag on, drag on, drag on, drag on. Ey, un amigu ta bisa bo, ey, Jenny, djasabra nos ta bai tal. Ai no, mi ta yama bo mañan. E ta bolbe yama bo, no, djaweps. Pasobra bo no por tuma desishon. No, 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 nos ta on, nos ta on djaweps, pero despues, ah, no, no, nos no on, Nos, no, no, exactamente. Back of your mind, bo ta Exacto. full. Anto e otro ta eksperensiá sintimentunan di kulpa. Tur kos bo ta sinti bo kulpabel. Guilty. Un hende bisa bo, bo ta sinti bo guilty. Ya? Anto tin nada di haber ku abo, pero ta abo den su pensamentu kabes bo ta- bo ta sí, kesa bo ta krea. E, e, exactamente, bo ta krea ku ta guilty. Anto e otro ta depreshon severo. Einan bo a bira ku ta tres etapa tin. Ta pasa unu leve, depreshon modera, moderá, depreshon severo. Anto ora bo tin depreshon severo, Bo ta, bo, bo, si bo ta sufri di depresion severo, bo síntomanan depresivo ta asina severo ku nan ta hasi bo bida diario imposibel. Eigenlijk, lokual ku mi ke bisa ta, bo no por funshoná, bo no ta funshoná mas optimalmente. Juist. Ya? Bo no ta op, funshoná. Bo ta, bo no por hasi bo tareanan diario mas. Bai hasi kompras ta sinti manera un tarea masha pisá mes. Sus. Ya? Eh, eh. Anto esei ta dushi. Eh, Exactamente. Ta dushi. Exactamente. Pa bo ta dushi. Exactamente. Pero pa bo e e dushi atrobe mi tin bai supermercado, atrobe mi tin ka bai pasobra e ta bira pisá pa bo. Ya? Drumi ta bira imposibel. Of bo ta drumi muchu largu, strobando bo ritmo di salubidat, di saludabel di dia i anochi. Ke men di Bo anochi ta bira di dia i bo di dia ta bira anochi. Ya? Bo ta mira komo den dia bo ke drumi, anochi bo ta wake up, lanta lanta on on. Keda wak pelikula largu. Ha? Anto den dia, ai no mami, dushi bo sa kiko? Bo ta full gastá. Mi ta exactamente, ey no kansa mi awor ke mi tin ku drumi. Ya? Otro kos ku bo ta mira, bo no tin energia mas pa aktividatnan sosial. I tin bia asta kuida bo yunan ta bira imposibel. Tur lokual sosial bo tin un motibu pa bo no bai. No, bo sa kiko? Un, mi mama bisa mi bai hasi tal kos, pero no ta bèrdat. Pasobra bo no ke ta den ambiente sosial mas. Ah, bo ke, bo ke, bo ke, bo ke bira lonely drenta den bo cave, bo ke isolá bo mes kompletamente. Bo futuro, presente i pasado tur kos ta sinti manera un buraku pretu pretu. Pa drenta den un buraku pretu. Anto esei ta pone ku hopi hende no tin perspektiva den nada, ku e ta pensa nada ta bira mihó. Bo ta sinti e kos di mas ku mi ta bisa ku ta hasi hopi doló ku bo mes ta kuminsá sinti ku bo no tin balor. Anto ta piká. Anto ora bo yega na e momento ku bo no ta sinti nada mas, ku bo no ta sinti nada mas, nada mas no ta touch bo, anto e ora ei bo a yega ku bo ta kuminsá pensa morto, pensa riba morto durante un depreshon severo. Muri ta parse ménos doloroso ku biba dor di depreshon. E ta mustra un solushon. Pasobra esei ta bo solushon. Oh, Marcelino. Mi bisa bo nomber korekto? Sí, sí. Mi semper ta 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 pumpa e nombernan. Tin ku bai un kurso di esei. Oh, Marcelino, e por ku e por ta ku un persona di loke bo a mira di eksperensia, e por ta un persona por kuminsá di abou bai ariba òf e por kuminsá stret di ariba di E por bai, e por varia, no? E por varia. E p'esei mes ta tres etapa. Un ta tur, ta motibu ei ta e kos di mas mion ku ora ta ami ta sintié, no? Anto ta p'e motibu ei mes mi ta bisa un kos masha importante ta ta bo ambiente sosial. Ku mester ku e tin tinu riba bo, laga mi ku un ehèmpel. Si bo konosé mi ta papia, gusta papia, papia, papia. Bo a yega un periodo ku bo ta mira ku mi ta ketu. Bo ta mira ku mi so ta den mi so. Ta un alerta toch? Bo konesé ta un alerta no? Ta un punto juist. Ta un punto di alerta. Ey Marcelino no ta papia mas. E ta ketu. E ta bini si, pero bo ta mir'é ta mira den su mes. Ta algu ku bo tin ku kiko? Bo tin ku evitá e persona i ke ta pasa ku bo. Anto no bisa kiko ta pasa ku bo so. Ey, m'a kustumbrá ku bo ta papia. Pero e ultimo simana mi ta yaba hopi ketu. Tin kos ku ta preokupá bo? Laga e hende sinti ku bo tin atenshon p'e. I ta p'esei mi ta bolbe bisa algu, no? E device ku nos tin ta hopi, nos no por sak'é mas. E ta parti di nos bida. Ya? Bo no por, bo no por prohibié. Pero bo sa kiko ta hasi doló? Nos ta mas online ku nos ta offline. Bing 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 Ja? bing. Asina mes. Nos ta mas online ku nos ta Asina mes. offline. Pasobra nos no tin e kontakto mas ku otro pa bo sa kiko mi ta pasa. Pasobra tras di e device aki no, mi por pinta un kara masha bunita, manda tantu voice pa bo bunita, Meme, manda tantu reels, WhatsApp pa bo kiko, bunita, kwa. tremendo. Pero pasobra nos ta online, pero nos no ta offline. Ora bo ta offline, mi ta traha, ey, ban sinta kanti laman. Korekto. Ey, ban kombersá un rato, ban basilá un rato, ban chel un rato, amigo. Nos no tin mas. Ta WhatsApp ta keda manda. Mensahe online ke tu bai. Pero bo no sa kiko mi ta sinti. Pasobra bo no ta mira mi personal. Bo no ta offline ku mi. Pa bo wak mi. Anto esei ta algo ku mi ta bisa. Anto otro parti ku mi ta keda keda bisa semper, nos tur a bai skol, pero kiko nan a forma nos, forma nos? Nan a forma nos solamente kognitivo. Nan no siña nos kiko ta emoshon, kon ta deal ku kosnan di bida, gòlpinan di bida ta emoshonalmente. Mi no ta por rashoná gòlpi di bida. Anto mi tin ku deal ku emoshon. Anto pa mi deal ku emoshon, e parti di mi pensamentu ta importante. Pero kon mi por deal ku mi pensamentu ku nunka mi no a deal ku emoshon di tristesa? Mi sa mes kiko ta e sintimiento di tristesa. Mi no sa kon mi por konta un amigu kiko mi ta sinti, sinti di bèrdat, no kiko mi ta pensa, pero kiko mi ta sinti. I ta tur institushon, no? Si bo wak, por ehèmpel, institushonnan manera edukativo òf akadémiko, manera skol, si bo wak institushonnan religioso, niun Manes misa niun no a bisa boso kiko kon nos ta bai pakan deal ku emoshon. Tur a deal ku bo sa strukturá òf akadémikamente òf strukturá di un manera religioso pero pa deal ku e emoshon mes ku ta bin mará na eksperensia humano. No. Oh, Marcelino. Por mi mi sigui cubo, mi ta mi ta mira bo tin un guest hunto cu bo kinan, no? Sí. So bai un rato pa e guest por bin sin tiki dilanti, Tiki mas asina ki pa dilanti, e camera yes, por pa camera wak por bo, captura laga mi bo. wak, si e camera tin bo bon, por tambe tin cual e microfoon tiki asina aki pa nan wak bo. Sí, e Asina microfoon. aki, tiki asina aki. Como bai? Bon dia. Bon dia. Como cosa? Bon, Chill, danki chill, bo ta Dios. chill? Sí, Eh? bon siman Bon ainda. siman, bon Como e siman. nomber ta? Lady. Lady. Ki bo por conta nos, Lady, cu bo experiencia cu depression? Wel, prome cu tur cos, bon dia na pueblo di Aruba. Di antemano mi kier a manda un grandi brasa pa di condolencia pa nos mucha homber Jonathan Wernet. Ja, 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 ja. Nos ta ta ripara cu Aruba ta den shock cu esaki no, mes ainda ta den shock, e ta jammer. Hopi forsa pa e famia. Famia, sigur, sigur. I mi ta kere ta ora pa nos lanta i kuminsá papia di no laga kos bira un tabú. Ban kuminsá papia, nos mester papia. Amen. Asina mes. Asina mes. I i abo mes di kiko ta bisa ta a inspirá bo pa bo bisa esei, pa bo sinti asina, pa bo bisa bo sa nos tin ku kuminsá papia. Ya e kasonan lamentablemente di nos hobennan e ta birando feiman, saliendo hopi feiman, nos mester tin mas tino riba dje, bin ku programanan vooral na skol, na skol ta hopi importante. Mi ta kere lo ta bon idea pa pone un programa na tur skolnan di autoestima, bo autoestima ta hopi importante. Si ta un hopi bon punto. Claro. Paso tin biaha depresion tin di haber tambe hopi cu bo autoestima. Si bo tin un autoestima abao tur cos a afecta bo. True to that. True to that. That is a very valid point. Very valid point. Bo autoestima ta un cos sigur sigur cu Otro cos cu nan ta siña bo di dje tampoco. Nan no ta wak beneficio di ensiña nos e con aki. Esey ta cos. Pasobra si bo no sa, bo no sa. Bo no sa, bo no, si bo no sa bo mes un balor, si bo no conoce bo mes un balor, bo no conoce bo mes. Yep. E manera di papia y ya, it's, it's, ay ay ay. Marcelino, Ay, ay, ay. splica mi bo trece Lady pasobra. No, Lady, Lady ta un cliente cu pasa den proceso y mi ta kere Anto awor ki e ta un bon ehempel, pasobra el a pasa pa años den un proceso basta largo, awor ki e ta stabilisa pa tres luna, pero el a tuma un decision tambe. um, di buska yudansa profeshonal pa pasobra tambe ta bisa tin hopi temanan ku nos ke papia over di dje no manera autoestima tin di haber ku bo emoshon tambe so esei ta forma bo kon bo ta deal ku emoshon autoestima kon bo ta balora bo mes kon bo ta stima bo mes ya bo tin ku stima bo mes prome sa ken bo ta ki ta bo identidat pa e ora ei bo por bo por reach otro hende no. Anto Lady ta un persona ku e ta pasando den e proseso, pero e tin un kaminda largu ku e ta pasa. Anto mi ta mi ta kere ku un hende asina aki ku a pasa e proseso aki largu pasando hopi doló, keda yega na un kaminda i tuma un stap, pasobra mi ke ke para ketu tambe. Ami semper ta bisa adikshon no ta e problema. Anto kiko mi ke men di kesei? Um, tur hende ku ta pasa pa ki ex motibu dolornan ta bay buska algu pa nan verdove. Exactamente. Ja? Exactamente. Ah, pero e, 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 e droga, e substansia pa ami ta un síntoma ku bo ta bay buska. Pero e no ta e E e e e e e origen, e kousa di e problema. Hopi bia ta partinan traumatiko ku nos tur ta pasa for e mucha, no? For di bo infansia bo a pasa traumanan, life eventnan den bida. Anto e life eventnan ei ta kumulá den bo bida ku e ta yega na un momento pasobra bo no por deal ku bo emoshon, bo outoestima no ta haltu, Kiko bo ta bai buska? Bo ta buska un escape. Bo ta buska un escape. Anto e escape, anto e escape ta bira un otro problema ora bo bai buska den adikshon. Anto ta p'esei Lady ta e awe meinta pa e splika e kaminda ku el a pasa, e kaminda largu di krus ku el a pasa, ku su wowo a bin habri, hepa, mi tin ku buska yudansa pa mi life eventnan den bida. Pasobra mi life eventnan a trese ku mi tin ku mi tin depreshon. Pero mi depreshonnan a pone tambe ku tin momentunan m'a pensa mi ta pone un fin na mi bida. Ya. Ya, ya. Mi tin un pregunta pa bosonan. Mi ta kuminsá ku Lady, si. Laga Lady kontest'é promé. Un pregunta di un oyente, un oyente ta manda nos puntra aki den nan. Kon ta e mihó manera pa deal ku anshedat, ku anxiety? Den mi kaso ku. Mas serka pa mi lei. Den mi kaso ku mi por eksperensiá deal ku ansiedat, bai gym, bai lamá. Yes. E ta trese ègt un pas mental, spiritualmente. Ta hopi importante. Ripití atrobe, kiko ta? Gym i? Bai lamá. Gym i lamá. Anos tin, anos tin e bendishon di por tin e lamá kinan asina bunita, asina serka di nos. I gratis. I gratis, te ku ainda. I gratis, e ta un bon punto. Nan ke kita un par de beach na nos, pero nos tin un par ainda. Korekto, nos tin ainda, juist. Ta hopi bon. So nan, bos no a tende. Ami ke kontestá, m'a traha na, na, m'a traha na Hulanda, Anto bos ta mesa ku tin diferente seizoen di tempu, no? Anto den e periodo aki, trahando den salú mental na Hulanda, trahando den un klínika, bo ta mira ku den e periodo ku blachinan ta kuminsá kai ta bira suku, Depres. depreshon ta bin, ansiedat ta bin, tòg? Si, si, korekto. Eksakto. Anto mi ta kòrda kaminda mi tabata traha, nos a disidí ku un psikiater a bini ku un programa ku nos tabata Bai ku e hendenan aki, bai hiba nan na un kaminda ku tin solo, ku tin awa, ku tin laman. Bo mira, no? E diferensia ku se ta hasta. Ya? Anto, en bèrdat, ora ku nos a sali bai ku e e e pashèntnan aki, saka nan for di Hulanda, bai hiba nan otro kaminda, bo ta mira ku e hendenan dor di e naturalesa so, bo a mira ku tin un efekto riba nan pensamentu, riba nan sintimientu i nan komportashon. No ta duda di esei. Sigur ku si. No ta duda di esei. Sigur ku si. Eh, Marcelino, ta bai tin mas oportunidatnan ku mi kier pa boso bini. Si, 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 si. Mas ku mi no sa si boso ke agregá algo promé ku boso bai. Mi ta duna boso e plataforma. Un mensahe ku boso lo ke duna na komunidat esnan ku ta kombatiendo depreshon awor aki sin ku nan sa. So bon punto ku Marcelino trese awor tin hopi hende ku ta sufriendo di depreshon i nan no sa mes. Nan ta. I ku tur respèt foral e hende hòmber no. Si, nan ta rak, nan ta rèk e smile den e kara anto hasi kos, hasi leuk anto. E boys nan. Si, si, si. Ki ki kiko nos por bisa nan pasobra nos no ta bai keda, nos no ta bai stòp awe, nos ta bai keda bin den e bon aki, nos ta bai invitá boso bèk pero. Plataforma di boso. Well, mi lo ke duna un mensahe grandi pa tur esnan ku ta pasando den un depreshon, bo no ta bo so, bo no mester sufri bo so, tin ayudo, tur kos ta den bo man, ta bo mester kane kaminda pa e ayudo, pasobra e ayudo no ta bai bin serka bo. E ta hopi duru, kere mi mes ta den un proseso ainda, mi ta den un tratamento tambe. Tin biaha mi ke give up, pero ta bisa no, mi ta trahando asina duru, mi ta hopi asina traha riba mi disiplina tur dia pa mi bin give up. Dus e ayuda ta hopi importante. No tene berguensa, depresion bo pasa ki hende ku ta, rico, pober, no matter. I esaki no ta na Aruba so, esaki ta internacionalmente, Europa, Latinoamerica. Dus no tene berguensa, berguensa pa mi ta no buska ayudo, anto bo ta yega asina te na limite ku bo ta bisa bo sa kiko mi no ke existi mas, ku esei a pasa ku mi, ya. E ora don't give up, lanta, tin un Dios, Dios ta stima nos do nos nos tur asina hopi. Yes, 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 yes. Wake up, bo ta balioso, bo ta balioso, bo ta bal hopi, bo tin hopi balor. Sea agradecido, tambe tin di haber. Gradisí p'e konan chikito. Tin wak kiko ta pasando den mundu, tur e gueranan, Israel a yabanda, muchanan ta wordo matá inosentemente. Danki Dios na Aruba nos tin un bendishon ku nos tin e fásil te ainda. Tin hende ta sufri, ta pasa hamber. Balorá e tiki kos ku bo por tin, e pida pan, Yep, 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 yes, e trabou tambe. E konan chiki, esei, esei ta hopi, hopi, hopi bon bisa. Balorá e konan chikitu, pasobra tin ora nos ta overlook e ko chiki chikito nei, ku tin eigenlijk un impakto asina grandi den nos bida. Nan ta compound, no? Yes. Ko chikitonan ta keda compound. Bo tin ku mas bo balorá, bo siña, bo train bo mes pa balorá e ko chikitonan, e ta keda compound kon dado momento. Bo ta krea manera un immune system ku kos por ta na werk rond di bo, pero bo immune system ta keda strong. Pero e ta, bo tin ku mantene strong si. Bo tin ku keda, bo sa, bebe remedinan pa e immune system keda bon, pasobra e kos ta bin kinan, e kos ta bin anan, dal bo kinan, bo ta keda pa. Pa bo keda stabil. Pa bo keda stabil den bida aki. Traha ku bo emoshon, konosé bo emoshon i bo mes. Hopi danki! Wow! Ta tin un ultimo palabra? Si, ami ta kere, mi ta, mi ta kompletamente eens ku lokual ku Lady ta bisa. Un di e kosnan importante ta no tene bergwensa. Yes. Pa motibu ku depreshon no ta diskriminá. Ja. No ta diskriminá. Juist. Depreshon por dal tur hende. Ami tambe pasa den depreshon. Inmensamente. Trahando den salú mental. Imaginá bo. Imaginá bo. Depreshon a dal mi masha duru mes. Ku mi tambe a purba di intento di comete suicidio. Ya? Pero mi ta yama danki cu ta tin un hende cu a saca man na e momento importante den mi bida ey pa awe mi ta na bida. Anto mi ke cere cu esaki. Un ser humano ta holistico. Un ser humano ta mental, social, emocional, fisico y spiritual. Mi ta haña e parti spiritual e ta importante. Mi ta papia over di religion. Ta manera un siboyo, ta manera un siboyo, yen layers. Pasobra ami a bin siña ku e parti spiritual a yuda mi. Pasobra era duna mi konfidensia. Un base, un bon Era na mi un pas. Yep, yep. Era na mi un trankilidat. Era siña mi ku lucha semper t'ei den bida. Pero kon abo ta reakshoná ora ku situashonnan paresé den bo bida? Anto esei amo a siña. Anto ta p'esei mi ta bisa, mi ke sera ku esaki, no tene bèrgwensa. A yega momentu pa nos tuma kurashi i di papia di reality di life. Ban papia di bida berdadero. Pasobra e bida aki no ta stret, e tin subi i Exactamente. Exactamente, tin su high i tin su low. Anto tur momento, manera ku bosnan tambe a bisa, bo tin ku mantené lokual ku bo a siña. I ta esei mi ke bisa. Anto mayornan. Papia ku bo yunan, duna nan atenshon, forma mucha. Laga nan sinti ku nan ta balorá. Laga nan sinti ku abo mester ta nan héroe, no otro hende ku ta nan héroe. Mama i tata mester ta héroe di nan yunan, pa asina nan yunan ora nan ta kargá, ora nan tin lucha, nan ta yega serka nan héroe ku ta nan mama ku papi, pasobra esei ta e parti konfiabel, ku ta e safe zone, e parti konfortabel ku bo yu por bisa bo, Mami, mi no ta sinti mi bon. Tin kos ta molestiá mi, mami. Mi ke papia ku mami. Mi ke papia ku papi. Anto e ora ei bo ta mira ku bo kas ta un kas no solamente un edifisio, pero bo a krea un hogar di safety place. Esei mi ke sera kuné. Thank you, sir. Thank you very much. Thank you, sir. Bo ta semper welcome, no? Sa kaba. Sí, danki. Keda einan pa hopi mas di Djis Pa Hari Radio Variety Show. Fox News alert millions of American families. Hello everyone, thank you so much for joining us for CBN News.